Комиысь том йӧз водзӧ тӧдмӧдӧны миян культураӧн мирса фестивальысь гӧсьтъясӧс, мый мунӧ тайӧ лунъясӧ Сочиын. Найӧ сэтшӧм бура сьылӧны да йӧктӧны, мый миян павильон дорӧ чукӧрмис зэв кузь черед. Та дырйи синмӧ шыбитчис Францияысь делегация. Францияысь том йӧз, а нӧшта и фестивальлӧн мукӧд гӧсьтъяс пасйисны: абу тӧдчана, кутшӧм кывйӧн тэ сёрнитан да кӧні тэ олан. Тэ водзын восьса став мирыс. Комилысь павильон видзӧдліс нин некымын сюрс морт. Ставныслы воис сьӧлӧм вылас вужвойтырлӧн культура, кыв да традицияяс. Очень душевно, красиво. It was very beautiful, okay? I like nature, and when I see this kind of stand, I'm just, I don't know how to say. Out of words, right? Yes. А нӧшта миян делегация отсаліс збыльмӧдны рекорд. Март 5-ӧд лунӧ фестивальӧ пырӧдчысьяс чукӧртчисны медся ыджыд кытшӧ. Та дырйи изэрдӧ чукӧрмис 150 странаысь матӧ 2000 морт.